give up bara ull. Já, já, þetta rosalega flott hérna. Það fara að kalla á bjórbar, sveimur. Segði svona Jalla, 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 jalla. Hún að segja þar í Egyptalandi. Jalla, jalla. Jalla, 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 jalla. Jalla. Svona segja þær. Þetta rosalega flott stytta. Hún sagði ég var myndarlegu kona. Og ég væri svo ríkur og ég hérna ætti sko heldur betur framtíðina fyrir mér. Það sko ekki skafið af honum aðra. Hann ætla sko að slá í gegn sko. Haldið þið bara kjæfti. Og jalla, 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 jalla. Svona, ull. Þetta gefið ykkur ull bara. Þannig að núna er ég að leita á leiðsögukonunni og ég finn hann ekki. Og þá veit ég hvað stað og hérna bara góða mat. Læt bara sjá að taka ljósmyndi fyrir mig. Ég hef ekki vita þessu. Það verður, ég kann ekki svona enskuna þannig að bara, þess vegna ég með dykt á húnu, sko, til þess að taka því, svo ég geti þýtt þetta yfir á Ísland, sko. Alveg þá var ég orðinsagnfræðingur, þú veist, ég orðin ljósmyndari og kvikmyndagerðamaður og stundakennari og svo var ég orðin þýðandi, þú veist, og sagnfræðingur og hérna, jarðfræðingur og hérna, hvað heitir þetta aftur, hérna, fornleifafræðingur, já. Já, og er allir að, ég sé ekki sólina fyrir sjálfum. Þetta er ég guðinn hérna.